สวัสดีครับ Where are you going to? Phuket today. How many passengers? Two passengers. And you do not like ticket. The boarding gate is number B9, sir. This is for boarding time. Okay. And the domestic flight you have to turn left. It's on the right hand side. Okay. Come on, come. Thank you very much. Sorry, cab. สวัสดีค่ะ Thank you. Thank you. Come on, cab. Passengers are reminded that all laptops, power banks, and any other Sorry, cab. devices must be removed from the baggage and check out your placed in a message. separate tray for X-ray scanning. Also, Okay. if you have any pictures, ชอบที่ดูของเทส knives, or scissors, Come on, cab. please take them out of the baggage and show them to the security officers for checking. Thank you. Passengers are reminded that all laptops, power banks, and any other Sorry, cab. Come, cab. ครับ
วัสดีครับ สวัสดีค่ะ จะไปถึงร้านมายังลูก โอ้เจอแล้ว Jag älskar det de har flygskin. Det är mitt yndlingsstall flygskin. Nej, jag vill inte. สวัสดีครับ ใช่ค่ะ เกมมันไหนดิฉันเราสิ้นมีเกมไหม Stop at for a while. For a while, but now. On the final stage of loading the aircraft, expect to depart in 5 to 10 minutes. I do apologize for this inconvenience. Our flight time to Phuket will be 1 hour and 5 minutes. Weather report at Phuket Airport right now is a little bit cloudy with ground temperature of 25 degrees Celsius or 77 degrees Fahrenheit. In order to prevent the spread of COVID-19, all passengers are required to wear face masks, covering the nose and mouth at all times. Please be reminded that in case of decompression, face masks should be removed before putting on oxygen mask. Thank you. Welcome on board Thai Airways. We are delighted to be your airline of choice. We are now ready to depart. For your safety, please take a moment to watch the safety video. Thank you. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมาย สัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please study the following demonstrations, procedures, and signs. โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตัก ห้ามวางกีดขวางทางเดิน และทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap in the aisle or at the emergency exit. เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลา แม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seatbelt low and tight at all times while seated. กรุณากลับไปยังที่นั่งของท่านเมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัย Kindly return to your seat when the seatbelt sign is on. และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัดค่ะ This is how to release your seatbelt. ขอบคุณค่ะ Thank you for your attention. We are pleased to provide a Royal Orchid service. We hope you enjoy and have a pleasant flight.
Good evening, ladies and gentlemen. Thai Airways International and Star Alliance, together with Captain Satikhan, crew in charge Asama-Lin, and all the crew would like to welcome you on board our Royal Orchid Service Flight TG952, bound for Phuket and Copenhagen. The flight time to Phuket International Airport will be 1 hour and 5 minutes. Please be informed that Thai Airways is non-smoking airline. We will not serve alcohol to passengers under the age of 18 or those who appear intoxicated. The consumption of your own alcoholic beverages is not permitted. To avoid cross-infection, please remain in the assigned seat area. All passengers are required to follow the quarantine measures during the flight. We wish you a pleasant flight. And in a few minutes, we will perform a final safety check. Please follow the safety instructions given by our crew. All mobile phones and portable electronic devices must be turned off or set to flight mode at this time. Thank you.
on board with Thai is meaningful to us. Thank you for your support. Thank you for flying Thai. Gentlemen, we are descending to Phuket International Airport, and this ends our overseas flight service. The local time is now 10 p.m. For safety reasons, please return to your seat, fasten the seatbelt, put the seat up upright, sew all seat components, and open the window shade. All carry-on items must be stowed to clear the all aisles and exits. To prepare for a safe landing, the entertainment system will be turned off in a few minutes, and we will perform a final safety check. Please follow the safety instructions given by our cabin crew. Thank you.การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่นั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของท่านก่อนลงจากเครื่องการบินไทยและสตาร์แลนด์กัปตันสันติคะและเรือทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านดีท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Phuket International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. Thai Airways International and Starlands. Captain Sasitan and the crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. For more information about Thai, please go to our website at thaiairways.com. Thank you. สวัสดีค่ะ Disarm and cross check. Gentlemen, to comply with the aircraft security procedure and for convenience during the disembarkation, passenger whose destination is Copenhagen, please have your boarding pass ready for the inspection by the ground personnel. Thank you. อันนี้
ปลายทางที่ผมไปผมฝากประตูหน่อยนะอ๋อถ้าปลายทางเป็นผมเป็นคนเรือครับอ๋ออยู่ในเส้นผมเป็นไว้ของลิตา Let's stay here, right? Đó, nó vừa điều chỉnh được cục đấy, sẽ họ kêu các ขอบคุณครับ กลับมานะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอันนี้ผมไม่ได้แช่ใช่ไหมครับมันผ่านมาครับแม่ ขอบคุณนะคะ I'm sorry Have a good time You too thank you ที่แรกติดนะครับผู้สั่งสองด้านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Thank ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ไทย